Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 na ndatĩka 1, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Ateti syamanĩ kĩvathũkany'o nĩmalũmĩlĩĩlya vata mũnene wa mbaĩ ya Mũkamba kũmba ũtee ivathũkany'o sya kĩũteti na ũkwata mbau ateti Akamba ala makethĩwa mayũkitĩa kũnyuvwa ivĩlanĩ syĩ kĩvathũkany'o kulanĩ nene syũkĩte 2027 kauntinĩ ila syĩ nza wa Ũkamba, na mũno ĩla ya Ilovi. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũvinga mwaka kĩla kĩtwaĩĩw'e mũkaawanĩ ũmwe kũũya Syokĩmaũ, ateti ala, kana ateti aya nĩmaĩkĩĩthisye Akamba kana ĩvindanĩ ya ũsakũani wa 2027 maitelemw'a nĩ maũndũ na nĩmekũĩkĩĩthya kana kula sya Akamba 400,000 kaundinĩ ya Ilovi ikamatethya kwosa ivĩla syonthe kuma ũgavana nginya ũ MCA wa Ilovi. Nĩ kana mũndũ athokye viongozi ala angĩ. Esa kamiti. Nĩtwenda tũkwatane. Andũ ala mekie kĩvĩla, onetha wĩ wa kyama kĩvĩ, onetha wumĩte va, twakũsisya twoona no wose kĩvĩla, onetha wumĩte va, ũkethĩa nĩtwakũatĩĩa, tũteũkũlya wĩ wa kyamanĩ kĩvĩ. Tiw'o? Nĩngũkũlya Akamba, nĩngũkũlya, twĩ na kula 400,000, ve kĩvĩla tũtosa vaa Nairobi? Tutahakikisha watu wetu wale ambao wako na uwezo watang'ang'ania nafasi ya uchaguzi kutoka gavana mpaka MCA. Kwa hivyo, hiyo maneno ya kusema ati tumegawanya Nairobi, Wakamba wakasimame Ukambani, hiyo tumekataa. Tuko na kura Nairobi 400,000 na tutaitisha kura. Na nenda ũconfess kana kĩvĩla kya ngavana nĩ kitũ. As a community, we have to look at our strengths and our weaknesses. Fact, current state. Economically, we are still struggling. But we have numbers, which is also a currency. It's called human resource. I want us to be able to pinpoint the right leaders na tũkeka kyaũ. Whether me na mbesa kana maina kyaũ. We are Kambas first before hiyo maneno ingine yote. Without our unity, hakuna mtu atatuheshimu. So ile kitu mimi ningependa kuambia viongozi, na hapa ndio tunapotezeanga viti. Juu utapata kuna Mkamba amesimama na Wiper, mwingine amesimama na UDA, mwingine amesimama, wengine wanne wako independent, lakini utapata kuna mtu mmoja amesimama na chama ingine ni Mkisii ama independent. So sisi tunaenda kusplit hizo kura na sisi ndio wengi pale kwenye ward. Tafadhalini viongozi, juu ni wengi hapo wanasimama. Wewe ukiona mnaangalia, mnafanya consensus, mnaitana usiku Wakamba kama mko ward moja, mnaongea, mnasema huyu ndio the strongest after nomination ya chama zenyu, mnasema tuna support huyu, na hivyo ndio utapata viti. Mũvea wa ũima wa mwene nthĩ ũtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene mũveanĩ ũsu, PS Mary Muthoni, nĩwakũlya Akenya methĩwe me ngũnũ malelũnĩ na maikwatwae ngalĩ me alevi, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ayasya ve na wingĩ wa mbanga sya lelũnĩ na ila mũno syumanĩte na ũnywi wa nzovi. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtũnga mũvea, PS Muthoni nĩwaisye kana kwongeleka kwa ũnywi wa nzovi nĩw'o mũnene umanĩte na kaũ wa mĩsyĩnĩ. Aikũlya athaithi kanisanĩ ũsu methĩwe mainyw'a nzovi ĩla yĩanĩte, ethĩwa no lasima amanyw'e. Krismasi ni wakati wa furaha, na Krismasi ni wakati wa kusafiri, kula pamoja na kusherekea. Lakini pia ni kipindi ambacho wagonjwa huongezeka hospitalini kwa sababu ya saa zingine ajali na magonjwa yanayowezeka kirahisi. Nianze na hili la kwanza, usalama barabarani. Sisi wote tukisafiri, haswa sisi watu wametoka kule Kisii, wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu, maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari. Funga mkanda. Pumzika ukiwa umechoka. Usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe, usiendeshe gari hata kidogo. Na hata pikipiki, vaa helmet. Usibebe abiria kwa ziada na usiende kwa mwendo wa hatari. Krismasi iwe ya kurudi nyumbani salama, siyo ya kuenda mochari. Tunaongea mambo ya ulevi pia kwa wananchi na pia kutumia madawa za kulewa. Tunasema ya kwamba hii italeta ajali, vurugu kwa nyumbani, mapigano, ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi, na magonjwa ya ini na presha kupanda ghafla. So tukisema kwa wazazi eti ya kwamba tuongeleshe watoto wetu, na waziri wa education ako hapa, atawaambia zaidi. Watoto wetu wengi wako pale nyumbani. Tuongee nao, tuzidi kuwaonyesha njia, na pia tuzidi kuwaambia ya kwamba Mungu ndiye anatuonekania. Tũisonga na mbee, nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a yambĩĩe makoti me mwanya ma kũsilĩla makoani makonetye kaũ wa kĩmĩvae na ũla umanĩte na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao. Kĩĩ kĩumana na amũika aingĩ mevo amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kũatĩanĩa maileana na kaũ ũyũ kũũya Ilovi, mayendekethya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe. Maineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Nairobi University, nĩmakũlilye silikalĩ ĩvĩtũkĩthye mĩao ĩla ĩneekiwe ya oyu mĩtũkĩ ya kũmina ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao, nĩ kana ala makonetw'e naw'o mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Meshack David na maũvoo. Silikalĩ nĩyakũlw'a kwanzĩĩsya koti syĩ mwanya kũthĩnĩkĩa makoani ma kĩ-mĩvaĩ na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao ũla ũendee kwongeleka. Ũũ wĩũka ĩtina wa maana ma amũika mevo amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na atetei ma haki sya mwene nthĩ kũandamana mũsyĩnĩ wa Ilovi maileana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, mayenda matambya ma mĩtũkĩ moswe kũkitana na thĩna ũũ. So this walk aligns to the 16 days of activism against gender-based violence, a global campaign that calls for prevention and elimination of violence targeting women and girls. And our message today, it was not just a walk, it was about disrupting the silence around GBV and especially tech-facilitated GBV. This issue is not a private issue, it is about public failure. Andamani aa maineena na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kĩnene kya University of Nairobi, nĩmenda mĩao yoswe ala maũtũmĩa mĩtandao naĩ ta kumangana, ĩngĩ kũnyaĩĩkya ndeto ite na mũsingi. Maiweta kana aingĩ moo ĩla makoani moo matwawa kotinĩ maikwataa aki. We are here to seek justice, and as violence goes digital, we are asking the government to catch up with the laws. We are grateful about the Cyberbullying Act that has been brought up. We want to see it being implemented. We want to see these people being arrested before performing the crime. Sumba Jerry, mũtetei wa aki sya kĩ-mĩvaĩ, nũwetie vata wa kwanzĩsya kwa nyũmba syĩ mwanya sya ala mekũmbĩlĩtwe nĩ maũndũ aa, aiweta kana aingĩ methĩĩtwe mayũmĩa makilĩtye. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi wa Young Women Leaders Connect, Wedi Haura, na Esther Gitarang'a, mũtetei wa aki sya eĩtu na aka, aiweta kana andũ aingĩ methĩĩtwe maitũmĩa tekinolongyi naĩ. This year's focus on TFGBV reflects a rising and urgent concern among university students and young women in Kenya, where digital platforms have increasingly become tools for abuse. Abusers are now using technology to spread misinformation, hate campaigns, harassment based on gender, and intimate partner violence, among other harms. We also need safe houses for survivors, and we also need a court a separate court for SGBV and TFGBV, and it is very sad that up to date we have not gotten any report of this issue. Is not a private issue. It is about public failure. It is about us not calling out those people who are spreading messages about GBV on TikTok and other social media platforms. It is about us shaming victims who want to speak out. It is about us not reporting those perpetrators. We can see potential perpetrators in the things that they post, in the videos that they are spreading all around, and it is sad that these are the messages that are going viral even more than the accountability videos. So we are asking the public and the government, it is upon us to take action, it is about us to be accountable, and it is upon us to learn social values, to be kind to one another. Robert Kennedy, mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Technical University of Kenya, aiweta kana aũme na aka onthe me mũisyonĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, aienda matambya ma mĩtũkĩ mosa kũkitana na thĩna ũũ. Educate people about gender-based violence, not just the female, but also male. And I want to advise male that we should come out and speak, 'cause not only female are victims of the same, we are also facing the same. Angĩ ma aneeni ala maneena kavindanĩ kau nĩmasya kana thĩna ũũ wĩthĩĩtwe wĩsosya ikuũ mbingĩ, na mũno kwa amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, ikũlya amanyĩw'a ĩla kweethĩwa na thĩna, no kana kumĩla na kũneena, makwate ũtao kuma kũla kwĩ atongoi ma makanisa. And so mine is just to advise youths or university students, both in the Technical University of Kenya, University of Nairobi, and all other schools, that we should come out. Youths are the most affected with the TFGBV, both TF and the general gender-based violence. As more so in the University of Nairobi, recently we've had cases of relationship triangle, people killing each other. Recently, we just had a student who was stabbed by a knife. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũisonga na mbee nĩ kana Julius Mũĩmi, ũla nĩ ũmwe katĩ wa alimũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwakũlya asyai kũtetheanĩsya na alimũ kwaĩlya masukulu kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo kya CBE. Akomanĩte na amanyĩw'a ala meĩkĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KJSEA, Mũĩmi aweta kana kĩsomo nĩkĩendeea masukulunĩ, kana kĩsomo kĩĩ kĩenda masukulu methĩwe na mawĩthyũlũlũko maĩlu kwĩanana na kĩla amanyĩw'a masakũa kũsoma, na ĩngĩ namo asyai kũelewa mũno kĩla amanyĩw'a mekwenda na kũkũlya maũtao kũla mateũkwatya. For the parents that are looking for a good school, I want to urge you, just go and look for a school that you know that your learner will get what is required. Because as the system dictates that we are looking for the ability of the learner, and for us to know the ability of the learner, we are supposed to have the required resources so that we may be able to reach out what that learner knows, the interest of that learner, and impact knowledge and skills for the learner. We are in line with what is required by the education system for us to offer the exact and what is required. So the facilities we have, we have them. I did my KJSEA and I was happy. I didn't expect to be the best because of the competition in the class. It was so serious. So I had to gather my courage, even though I had some fear because it was the first KJSEA to ever been done in Kenya. And I want to pursue a career in STEM under pure sciences. And the career I want to be is, I want to be a neurosurgeon. With the CBC style, some of our parents and many other people are just asking themselves, we can see that our learners are getting exceeding expectation, others meeting expectation, others below approaching. So I want to assure you that parents, there is something we call raw marks. We usually work out with the raw marks, and when we compare the raw marks, like for now, exceeding expectation, one, a learner should be able to get 90 and above. Exceeding expectation two, the learner should get 78 and above, up to 89. That is exceeding expectation two. So when you look at now the performance level that is exceeding expectation, we get them from the raw performance of the learner in the class. And that is why you can hear a learner has 64 points from the raw marks, 65 points from the raw marks that the learner got in each learning area. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩelekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaetha kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Kwa ĩvinda yĩasa, isionĩ mbingĩ yĩvo Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩw'ũ kumanwa na mbua kũoleka na isio mbingĩ kũkũsya ũnyivu wa ngetha mĩũndanĩ myaka kauta. Yu ene nthĩ mbee wa 15,000 kũũya Matũngũlũ ya ĩũlũ mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa makundi kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũvingĩa na kũmina mũlati wa ngome mũonza ũsĩnĩ wa Maindaindũ. Amwe ma aĩmi kĩsionĩ kĩu mayĩelesya ũtanu woo nĩ kwĩthĩwa nĩmambĩĩie nĩma ĩtina wa ũkwata kĩw'ũ na kũeka kweteela mbua, maikatha vanene ngwatanĩo ya makundi ma silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kwondũ wa mathĩna ma kĩũkwati. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩana ũmwe wa ene ianda ala makwatĩanĩte kũseũvya ngome ũsĩnĩ ũyũ nĩ kana masukumwe kumana na mũnyao mwingĩ ũla wĩkumbĩlĩte isio ĩthĩ, na ene nthĩ kũkosa kĩw'ũ na masukulu maingĩ kũkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya ũmantha kĩw'ũ kya ũtũmĩa. When we started, the river was very dry. It was very dry. Even the community, when they do the scoopers, they were just getting very little water. So we just wanted to see whether we can have a permanent river whereby we'll have sand dam after every 2 kilometer. And by having a sand dam after each 2 kilometers, we knew that the drawback from one sand dam will go to the other and it will form a permanent river. So we wanted to restore this river to be permanent, to go back to the old years whereby we had spring, we had permanent water, and we wanted to be sure that the community will have a reliable source of water throughout the year without struggling. Ene nthĩ kana aĩmi ma isio ithi maikatha ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ene ianda ala makũtetheanĩsya nthĩnĩ wa mũlati ũyũ. Nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩtye kĩsio kĩĩ na kũkĩvĩndũa kwĩthĩwa kĩ na mũnyao mwingĩ. Kwoou, ndatĩka ĩno tũĩ nĩtũũtũngĩa, nĩtũngĩa county government Machakos mũvea nũndũ nĩna support ya ĩla kwĩna ma challenges yatũnenga lĩu na etha syĩndũ twenda. Yu kĩla tũtonya kũlya nũndũ dam kĩw'ũ tũkwatie nĩ ĩla ndonya ũmĩta utilization. Etha nĩ mĩtĩ na mbeũ, ũkethĩa andũ nĩmaete wee, nĩ ketha wĩse ĩthĩa andũ nĩmatetheka. For now, na tũtolilya kũu sand dam syakĩtwe, kwĩna sukuma, makũyũ ngewa na imwana iteaa, na walilya mũno mũno, ona amwaitũ na syana isyatheie nũndũ mailatasya kĩw'ũ vaasa. Kwoou, twĩtũngĩa mũvea ngavana na AP Insurance nũndũ wa kwĩthwa mũrandi ũũ nĩmekĩie weekĩa ũndũ twendaa, na no tũkũendeea na kũandĩka maproposal angĩ, tũendee na ũkũlya kwa mashirika angĩ nĩ ketha wĩthĩe twakwata maendeeo nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kitũ kya Matũngũlũ North. Wakati kama huu wa kiangazi, kwa sababu saa hii hakuna mvua, hata wakati huu kulikuwa kwa mto hakuna maji. Hata ilikuwa inatubidi saa zingine mimea yetu inakauka. Kwa hivyo kwa saa hii tunapanda bila wasiwasi kwa sababu tuko na maji. Tangu waanze kufungia hii maji, kuisha kwa maji kumeisha. Siku hizi hatutarajii iishe, tunatarajia tu tuendelee na kulima. Kwa hivyo tunafurahia wale wametujengea hii dams, hata tunawaombea kwa Mungu kwa sababu wametufanyia kazi mzuri sana. O ta ũu mayathana kũendeea na kũĩma, maikũlya silikalĩ kũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana mena soko wa kũmalũkya na kũthoosya ngetha syoo. Watu wanazidi kufaidika sababu wanaendelea na kulima. Hapo mbeleni hawakuwa wanalima sababu maji yalikuwa yanakauka, na akikauka hakukuwa na matumaini ya kupanda kitu sababu yakikauka, naye mimea ile umepanda itakuwa imekauka. Tunalima nyanya, hatukuwa tunalima nyanya, tunalima cabbages, hatukuwa tunalima cabbages, na tunaweza letewa kitu kingine kwa sababu NGOs wanaendelea na kuja, tunaweza pinduliwa tuletewe kitu kingine kile ambacho tutatafutiwa soko tukilima. Ngome ii nĩsiũtũtethya mũno nũndũ yu twĩ na ũndũ wa ũtanĩa kũĩma kĩw'ũ vamwe na matumisi ma mũsyĩ. Tũi na thĩna yu, kĩw'ũ kingĩ nĩtũkũĩma. Wĩthĩa yu mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ. Tũyĩmbwa na thĩna mwingĩ. Tũtanie mũno. Ngai namũathime wa vinya na ayĩendeea nesa. O ta ũu ene nthĩ maithuthw'a kũendeea na ũkwatĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩĩ nĩkyamatethya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata maũndũ onthe ala mamaĩlĩte kwondũ wa nĩma. Tunafurahi kuona watu wetu wametilia maanani, wameanza kulima na hii maji. Tunaomba waendelee kulima na walime sana, kwa sababu hii maji ni mingi na itakaa hapa miaka mingi na itasaidia watu wetu. Tunashukuru pia gavana wetu Wavinya Ndeti vile aliamua kupartner na APA. Watu wa Matungulu wamefurahi na wameuliza akiweza kupata mto ingine na apate wafadhili wengine, waendelee kutengeneza maji kama hii. Amewaekea samaki, kwa sababu kuna mtu hawezi afford kwenda kwa duka kununua nyama, watu wanatoa samaki hapo. Na wakilima, kama pale juu wamelima hoho, wamelima sukuma, wamelima vitu mingi. Inaweza, wanaendanga sokoni, wanapeleka, wanauza, inaweza kuwapatia pesa ya kufanya vitu ingine kwa boma zao. Kwa hivyo wanashukuru sana APA, we say thank you very much, Mister Ashok. We really appreciate you because of what you've done to our community. Ĩngĩ makundi aa nĩmeyumĩtye kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũsũvĩa kĩw'ũ kĩĩ vamwe na mawĩthyũlũlũko, na ĩngĩ kũmakany'a ĩũlũ wa nzĩa ila itonya ũtuma kũsyoka mũnyao ĩngĩ kana kwananga kĩw'ũ kĩĩ. Apart from that, us as Uton Development Organization, we are going to train the community on WASH so that they can have clean water, and also the utilization and also the management of this sandy dam, so that the community will not be tempted to harvest sand, because the moment they are going to harvest sand, the water will dry. But through the capacity build that we have done to this community, we are sure that the sand dam will be well managed and that this will be a permanent river. Mũlati ũyũ wĩtha ũitethya andũ a kĩvathũkany'o na kũvikĩa ene nthĩ mbee wa 15,000 na kũmaolela maũndũ measa ĩla methĩĩtwe maithi maimantha kĩw'ũ kya nĩma kana kya ũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo. This will benefit about 15,000 people in this area, and what will happen is that there will be no, for them, they will not have to worry about water anymore. The local community will have a sustainable lifestyle, that they don't suffer from different climatic conditions. Their water will not be a problem. And for us as a APA Apollo Foundation, what it will mean is that we will be able to show to the community and to other communities that by working together and getting support from outside, we can actually improve their lifestyle and create sustainability for their lives. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.